İpek, biz neden burada kalıyoruz? Bir değişiklik olsun tatlım. Hem belki yer değişikliği horlamana da iyi gelir. O konuyu kapattık sanıyordum yeşil gözlüm. Ben hiç horlamadım, asla da horlamam. Tamam hayatım, tamam, sen horlamıyorsun. Hadi şimdi yat uyu. Uyuyamam ki. Uyuyamaz mısın? Uyuyamam neden? tabii. Burası pis pis pro kokuyor. Uyursun hayatım, yatarsan uykun gelir. Uyuyamam yeşil gözlüm, uyuyamam. Uyursun. Hadi Allah rahatlık versin Şükran. Sana da hayatım. Birazdan başlar horlamaya. Of ya, kim içti şu proyu? Ha, çekemedin mi? Ay, uyumuyor ki. Niye? Pro kokusundan. Hadi o zaman babanı çekelim, gel. İpek? Hayatım, sen daha uyumadın mı? İpek, ne olur evimize gidelim ya. Sen yerini yadırgadın galiba. Hadi sen yat istersen, ben sana ninni söyleyeyim ha. Ninni mi? Evet. Hadi sen yat şimdi, hadi. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, o bostancı danayı. Al canım sen. Ben çayları koyayım. Sağ ol canım. Hı. Oh, mis gibi de kokuyor ya. Günaydın. Günaydın. Günaydın damat. Günaydın çocuğum. Hadi günaydın. otur, ben sana çayını koyayım. Nasıl? İyi uyudun mu kanepede? Sabaha karşı biraz dalmışım. Pro kokusu beni çok rahatsız etti. Evet Mehmet. Bir daha Sinan Bey öyle iç iç deyip durma Allah aşkına. Evden kokusu çıkmıyor sonra.
Çıkar merak etme. Anne video hazır. Mehmet, çok güzel bir film var. İşe gitmeden önce seyretmek ister misin? Film mi? Ay evet, çok güzel, seyretmeni istiyorum lütfen. Hadi sen de Tankut. Bu saatte ne filmi hayatım? Korku filmi. Tövbe. Sabahın köründe ne korku filmi ya? Ben sevmem korku filmi falan. Baban sevmez, seyretmekten hoşlanmaz, oynamaktan hoşlanır o daha ziyade. Hadi Mehmet lütfen. Ya Şükran bırak şu sucuklu yumurta soğumadan yiyeyim biraz ya. Ben sonra onu sana ısıtacağım, Ya yeniden Allah pişireceğim. Allah. Gel, bırak çocuğum, Bak, gel. vallahi Gel, bakıyor gel, bize gel. ya. Gel. Şükran bırak. Bayılacaksın bak. Hadi Tankut hadi sen de hadi. Önce bir çay içseydik. İçersin. Öyle şu gişe rekorları kıran filmi seyret de öyle hadi. Hadi. Ya Şükran çekiştirme tamam mı? Gel, Dur, otur şuraya gel. Çekiştirip duruyor bak. Evet filmimiz başlıyor. Ya delirtmeyin insanı Allah aşkına ya. Ben 2 saat film falan seyredemem burada. Bayılacaksın diyorum Mehmet. Ya ne bayılacağım be ne bayılacağım. Korku filmi mi bu? Bu ne bu? Horladığının ispatı. Hakikaten korkunçmuş Peder Bey. Kim çekti bunu? Ben bizzat ellerimle, nasıl? Güzel olmuş mu? Bence harika Valide Hanım. Bunun devamı da çok tutar. Damat. Şimdi horladığına inandın mı Mehmet Bey ha? Tamam. İlahi Valide Hanım. Nereden geldi aklınıza? İpek? Bir şey mi dedin Tankut'cum? Horlamandan duyamadım da. Ben gidiyorum işim gücüm var benim. Mehmet, sözünü unutmak yok, bana bak. Pijamanın arkasına tenis topu dikeceğim, öyle uyuyacaksın, söz vermiştin, unutma. Ya insanın özel hayatı kameraya alınır mı ha? İnsan hakları denilen bir şey var ya. Ayıptır bu sizin yaptığınız. Ayıp. Bırak. Şöyle. Ben giyerim. Bırak. Sen onu da laf edersin ya. Olamaz. Fotomontaj bu. Hayır değil canım. Ben horlayan bir insan olamam. Nasıl bu kadar kaba olabilirim? Biz bunları her gece dinliyoruz damatçım. Şimdi anladın mı bizi? Bu imkansız. Çok utanıyorum. Bir daha asla uyumayacağım. Tankut'cum herkes horlayabilir canım. Ben herkes değilim. Ben bir sanatçıyım, bir ressamım. Ressamlar incedir, naiftir. Ressamlar horlamaz. Hayır, asla. Tankut, Bir daha öyle asla değil. uyumayacağım. Dur Tankut bekle beni. Çocuğum ne var burada?